Kidam tanga pora hut hamren rong supia long ben pang cheng ponsi wo signifying koi ra por ni boka jana long pen puthot wo signifying koi ra trogar ni le thot sitame all party hills leaders conference a hin pen Diphu rong supi rusem son singing ti memorial park along kachesong asai deng pon kachesong asai kedeng hut mai pu je ai kathar pen danglok Diphu LA constituency mai pu rajen timung pen danglok kiong dong atum chetong dun Bangso hujai kathar pen kaning je pona tengki nona teng pen lelang dam puluti autonomous district pa bangki awidet si ek autonomous district bangki awidet lo Karbi Anglong district puta nanglar pit po pusti ningje pon the non men autonomous district avilo pun nang klang de ek autonomous district pusi bana pe klang ange autonomous district avilo mane sikshidul avilo alam mangelalo sikshidul avilo autonomous avelo pulatang te tum Karbi Anglong adet hedi non ke dobom adet hedi avelo a district ta Karbi Anglong buta lar phakpo bang missing tum ni po ando ota autonomous district avedet pothala tum phan bang missing district pupe ke di pupe hala tum phan missing to a district ave la pen kokrojar BLT tu BLT boro area pusi pulonon ke sita district an ke amen vedet ke di son thaksi tum apanta amen pavedet po amen ka we along si ilitum a political ajakong an ke dam lap po six schedule ateng ben kali pulotang te jila porishod chapo district council chapo district council ke lake dakta dopo hamren da dopo che hok nang nila district council hamren da dopo ta hu pura che hok nang di athemala bangso district council ke lake autonomous district kalilo emi thang khang da claim un i lake ke claim ji akethe anante aso jerso wokak ke ron tang ho phak aso ke ron dang ho Langdam lo puluti minister penan parta KEC CM aja kong thimu athela ke 6 ke dola bank ke lahelo nili tuma ke manga banki sita non ke do bom KEC ke ja tuma banki aninga bang si thichu rong pusi ninje pon councilor doji lapen ke EM alar ke standing committee chairman doji lapen chief councilor doji la CM alar ke lai hoi ke thang da jak kong ave lage minister along dun kriya kam chat na la tom bangke non ke ili toma CM ke minister parta intang mu ke di sikhidola tengke neli tum la si pedunang pu CM atunga ning chi thurong bangke ni tu pangtang nang pulo tuliram rong hang apan pangtang nang pulo omor sing ti so pan pangtang nang pulo dor sing rong hang pan pangtang nang pulo siksidol ta ateng pet amalang li tuma ning chi thurong ni tum ing tang ti pu bang je pu tu yo ing nek chu ta me la si bang kitab long mikir okora pu ke tok lo ke di la si ni tum APHLC long ke do ando ke mikir okora kali la to ke si yong si mikir okoran kasi plangang tung te pulote APHLC long nang dun lap nang po ala so BJP tang ho Congress tang ho pe ni along ke doya kam da velu Lapen khaya joini kachesong song troga tuma phansitami kipi veka bangki lak thoman si pichot lak thom vera tangka penchot ki kupisi hem kachilana pon unpo lasini tuma ke ma bangki song troga tuma phansi contract amokha piponang jipusi ki hang padu pon ya kam da velu lapen ni tung ki puke la song trok atuma phan so hi lo financial package one lo non ke alang litum ke thang da cholong dun di 4 lakhs bulata hala 1 lakh abak je long le 3 lakhs pen le PC claim pomati andong ichu poma nang somar school dong toy poma hem lo magi kimpo gari lo magi chenampo kopu lo lake la posi hala alang litum habita jodosi ing phat chitim chepe chek lo labe ajak dengan thi lo ante alang litum phansi la so financial package apoisa an ke contract ta pilap ni la ni tu demand ke APHLC pen ke ta hok alam lakhe alang litum man ke PLT tom phan AP KNLF tom phan ko PP dolang ho UKLA la pen ke PLT la pen ke PDC puta do ke di la tom phan pilap nangi PDC ke la pen hala kuki national army pilone alo hala
dima ki koi rengma naga halatum ta pilane army do halatum phan pilap nahi halatum le contract anda piklem akithe contract ante halatum phan le piklem nun halatum se ke chipiduk lo kente ko pisi halatum aphan pachipiduk aman non ke Guwahati pen ke wang konan ni pen ke wang a contractor dum en thu lap pe pot Kidam ta por kachesong bom hut ki hang pon asong si Diphu along le thot sitami karbiang long pen dimal sa wapan prabjin pen article 244A pachunangji India Constitution along kitok dak 6 schedule aron paragraph 2 sub paragraph 7 ateng pen non tribal atuma phan KAC voter list along amen in than etnangji ex autonomous district pu ECI website along kitok bangki puthot paprai po Karbiang long pen dimasa autonomous district arlo panchayat raj nang padut long le etnangji lapen India sarkar atum 6 schedule aron nangki priabang ingto nangji pusi kachesong hut ki hang padupon News report KTV News